Joto no lamchok sao Rajaha ni Khupo channel di khe, aini mung khe Dobin Chongpreng se, Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh haktor, Myanmar haktor. Tini nang buskang wo khupo kta tuibimo khe bo se. Joto no ma sirimo bo se, tini yo blong brouh ong ye NLFT pho ongthou, ATTF pho no ongthou, surrender ye aboro bangma package ni baoh panda wo chukti onglai ha ba sign accord ong ha. Abo accord ongmo ni bsing yo tini yo bangma hasaoh ni brouh rao NLFT pho ongthou, ATTF pho ongthou, Tiger pho ongthou, palao ye chári ye toinai rao le border wo tongnai, hasaoh wo tongnai rao se bari khe ye brang no chári ye khaing ri ye tong ou. Akhe sorkari borkari bai pho ka ye chi yag phuh wo rom choh buaoh toh khenai rao pho hasaoh ni brouh se. Ang keha example bo no rimai ou, ba gboi gboi mani khrih khrih example ya pho, je mai yag phaimo, jemon Gobindo Bari, Burdijoi, Tangkarai, Wadupara, Ukhilapara, Lotaphapara, Sakhansermon, akhe nini Nokbaraipara, Urihampara, Donjoilapara, tre tre bangma, akhe Anando sahka ni Sogorpur, Bandarima, Tuiksoma, bodei khe tongnai rao se. Tini yo joto suh slái tui ye, jati ni samung hing ye tangnai rao no chári ye, khaing ri ye, palao ye toimo le bo para rao wo se palao ye toi ou. Tini yo mang mi hing khe, bo brang palao ye toimo, tini yo joto suh jati ni hampanda pho ongthou, blong brouh ni hampanda pho ongthou, abo brang le thuh ya mani se. Abo kosto khe ye buaoh tui yo, blong brouh bai pho buaoh ou. Tini nouh houh bera ye ma khaih ou. Himba yak songsa ye subida kma kma mai nai khe, abo para bsing bsing yo tongnai rao le mungha pho mai ya, si pho si ya. Akhe baha brouh le blong brouh ni case ong ye taoh wo pho no choya khe ongpai ye thanng ou. Lai thanngma video wo ang ri ou, Taulampha hing yag nai tini yo, Moiching para, Bironjoi para, tre tre jang bo khaoh bai tongnai rao. Tini pho blong brouh ni case pai ya ong ye tong ou. Himba tini yo chámung nungmung, maingthaima rangkhau poicha, sujog subida pho le keha pho si ya. Himba blong brouh palao ye chári ye tongnai rao le joto suh border burkong tongnai, akhe para wo gari hah ya rao. Abo brang se tini yo sorkar phai pho, sorkar bai pho buaoh khouh, blong brouh phai pho, blong brouh bai buaoh khouh, abo dei ma rao le mungha pho si ya, akhe maingthaima pho no mai ya khe bodei khe se tongpai ja ou. Are bo ye tini yo being khe ba le, chánai, chung khe bu buaoh nai hing samo dei. Tokhom beingnai khe bu choung, mtui chánai khe bu being khe se ong ye tong ou. Are bo ye hampanda hampanda hing chung nailaimo pho bo khe se ong ye tong ou. Tini yo chári khaing ri, cháya ko pho, kamdu tang ya wo pho, maichu muichu kha ye blong porboto wo tong ye chári tong pho, arpho abo rao le mungha pho siruh ya khe se ong ye tong ou takhu rao. Nainaigra di, tini yo chung nainai khe nuh ou. Bangma bodei khe ong ye tong ba panda wo chung tini yo pho siphai ya. Haksuh ha kona wo tong ye, blong porboto no mphoing ye tongnai rao le tini yo sbo chung nai khe srai srai khe nuhmai ou. Bodei khe se chini chámung nungmung maingthaima bo khe chung mai ya, buaoh tui yag soila hala kha nai khe bo chung ong ye tong ou. Nang mchimai khnang hema chung bo video nching yo. Malaima panda oro khlaijakha. Kwbangma borok kami amchaini phaikha. Omo Halam community ni odhusito elaka. Oro Debbarma rok bo tongo, tei onno community ni borok bo tongo, Molsom bo tongo. Hingkhe kai oro tini chwng panda khaimani mul lokho wngkha, o je tripartite accord khlaiwi je 250 koti taka rang man phaimani, silai bai choba khlai phuru o Jamthung elakani borok bo kwbangma silai bai choba khai phuru chuba manwi tongo, kosto manai tongo, romjaknai tongo, ba borok bibinno babe oro chuba manwi tongo. Police ni yakni chini je silai bai choba khlainai phiyokmani tongo borokni. Hingkhe aboni bagwino chwng uansukha je o amchaini borok rokno bo o package ni hoite borokno bo bahai khe chubai man, ekta scheme swlamwi abono koklam salaina bagwino tini kamini borok bai chwng oro phai malai phaikha. Ang belai khusi wngkha chini zonal, Dhalai district zonal ni chairman borom gwnang Premlal babu no ang request khaikha, nwng oro phaidi hwnwi. Chini sub zonal, oroni sub zonal chairman je borom gwnang Lucy Halam no bo ang saka nwng phaidi hwnwi bo phaikha, borok no ang belai khe hambai ma rio. Chini kamini chowdhury rok bo phaibaikha, Karon dirgo din borok bo oro chini Silabi choba khai phuru chuba kha. Jahate khe o amchai ni borok rok bo o package ni hoite borok bo ta sepele jak khun. Ebong borok ni prottek ni mung no jahate khe chwng khopnani bagwi chwng chaitoknai. Hingkhe aboni bagwi je nangmani yapri romjagwi tongo. Khwna Delhi o chwng thanai, Delhi o thangkha khe Bubagrai thanai, hingkhe aro joint working group ni meeting tongo. Hingkhe aro muloto Tipra Motha bai je accord tai NLFT ATTF bai je accord tongmani obono twi no aro discussion wngnai. Hingkhe chwng kwbangma bisoi no twi aro salaijaknai. Hingkhe borokno chwng written kagoj bo rijaknai. Hingkhe aboni bagwi no chwng naio je chini sara Tripura o moni pore kwbangma jaga tei malaima panda khailaijaknai, khlaijagwi thangnai. Hingkhe aboni bagwi chwng naio kami amchaio je kunu borokno jara agi chuba kha, kosto man kha, ebong biyalo bo Silabi choba khainani chuba phano chuba ya phano jara tong kosto o tongo, biyalo tongo, borokno bo chwng chubanani bagwi chwng kha bai nai tong kha. Tini no panda o sabo sabo rok phai man? Oro phai phai kha chini, tini phai manjak phai kha chini ATTF ni borom gwnang President Olendra Debbarma, tarpore khe chini TYPC ni President borom gwnang Motilal Debbarma, tai oro kwbangma chini Asiram Reang, je social worker, bobo ek somoyo chini ATTF ni no commander tongmani, hingkha kai. Tai obono karwi bo chini kwcham kwbangma je Silabi choba khlainai rok tini phaikha. Borok bo khatungo omtwi panda khai borok bo chini borok bai malaina muchungjago, borok jotono phaibaikha, borokno bo ang hambai. Sobse hambai ma rio chini o Jamthung elakani bwrwi rok tini panda phaimani bagwi borok kwbang jotono phaikha, kham tamlaiwi phailaikha, tongthotok panda no khlaikha. Khe aboni bagwi chwng belai kheno khatungo, thinango bo. Chini o accord no jodi supungwi riya hingkha kai, borok jotono choba khlainani chwng nokholainai hingkha kai, aboni bagwino chwng tabuk panda khailaiwi, chwng panda o chukti o tamo manwi phaikha, ebong tamo khlaijaknai, o kokno chwng tiri tongkha. Tai aro manjak phaikha chini Dhalai ni Zonal Chairman Prem Malsom, tai aro jara joto tongnai, bumung to manliya jokhon, ang belai khe ani kha kuphur bai ang jotono lamsogo, tai Chaudhary Kalim Kabur rokno, bongno phano ani hamjakmani yapharo. Tini jotono naisik thangkha hingkhe jesa jaga bo chini bwrwi rokno swkang swkang mokol kuchung kuchung khlai rignai naithok naithok kanoi. Belai khe hambai. Tini chwla ni slai bo bwrwi bangnai hai ma tongo. Joto jaga no chung thangkha hingkhe bwrwi rokno bisi chini kha bo srango. Bwrwi kwrwi hingkha hingkhe panda muchang ya. Aboni bagwi no chung jesa jaga bo bwrwi twiwi no chung kam chole o. Tai bwrwi rokno sob somoi bwskango ongkhornani. Tai chini chwla rok phano wngthong, bwrwi rokno swkang riwi chwla rok phano ukologo chini security hai phano ma tongnai. Kintu chung bwrwi rok joto jaga no chung ongkhoro, chung thango jesa jaga bo. Kintu baksa chini mokol nukya tongo, lachimung tongo. A mokol nukya phano lachinani bwkhao ta twi di. Jesa jaga bo chini all India o se chung tao bwrwi rok agokjak. Tai bwrwi no power, bwrwi rok chung jesa jaga bo chung joto kisu khlai mano. Chung chini bubagra bo bwrwi rokno twi dul tongo. Aboni bagwi no chung sob somoi no chini phan no sotonoi choba rok bo ongkhorna nangnai. Jesa jaga meeting phano chung bwrwi rok ongkhorna nangnai. Jara nogo tini phano ongkhoi maya rok jara tongnai rok no bo norok next o jekunu meeting o phano ongkhorna bagwi nokno joto ang kohogo, kobogo. Ang bo Debbarma kok, Debbarma no phano aswk clear wng maya. Aboni bagwi no. Tai bisi kok saglak kha. Aro o jara tongnai rok borong kok suru khlainai tabuk. Belai khe hambai. Joto no no dibar kaham. Puila no tini o Jamthung hati ni panda ni tuiphang chini ATTF ni president chini Sir Olendro, tai oro phai manjak phaikha chini Ramchandra Ghat Bidhan Sabha ni MLA chini Sir Ranjit Debbarma, tai norok ni o pura Dhalai district ni zonal chairman chini Sir Premlal Molsom, tai o dangsa wo joto phai manjak phainai, tai yang achugwi khnanai, norokno puilano ani hambai yapharo. Tamungwi chwng tabuk sara Tripura o jaga jagai chikon chikon klwk klwk khe program ma khai. Chini awaimung obono tongnai, chwng non political, chwng political ya. Chini oro kunu kwchak kwrwi, kuphur kwrwi, motha kwrwi, jotono phai mano, jotono khnai mano. Tamo khe chwng bahai khe chini manthai, chini sokthai bahai khe manai, chwng o satukjakmani, pitok khlaijakmani, chini manthai mayangmani, abono bwtwi khe mannai, abo se chwng jaga jaga tabuk thansa khe kok piri tong. Chwngno kebo kebo hwno, mwsa mayung agi misi mili laiya, ni phiriklai kok laio, tabuk bahai khe thansa wng abo borok mileage manani bagwi, election o vote bachanani bagwi hinwi chwngno prai jaga jagani chwng thang khe khnai tongo. Hai phano abo ta uansuk di, chwng tabukbo norokno saya je norok chini omo hai chwng party khlainai norok chwngno vote ma rwnai hinwi chwng vote sanya ebong chwng political ni kok saya. Tamungwi chwng je tripakhik agreement wngmani, a jaga o NLFT bo tongo, ATTF bo tongo, bai political ni wngwi Tipra Motha bo tongo. Hwnkhe a sanmung ekor tabukbo kwrwngsa se. Je yang bisingo tongwi agi bokong twi choba khai ha tai dophano hamjaknai rokni agreement bo abono, yang Mothani twi agreement bo abono. Hwnkhe abono chwng tabuk tamo khe implement khainai, bahai khe khainai, aboni bagwi chwng jaga jaga awaimung khai kok piri ma tongo. Chwng tabuk thasingo ani sai swkang sanai saka 200 kothi, 200 kothi rang to abo ses kok ya, 200 kothi yaba kasai hajar kothi phano rwdi abo ses kok ya. Tamo khe chini ses kok chwng bahai khe manthai no adai khai manai, bahai khe manthai manai, chwng je tabuk satukjagwi tongmani, oboni yakni bahai khe mukto wng manai, bahai khe yoksama manai, aboni bagwi se chwng tabuk jagai jagai no mo hai khe kok pirlaima tongo. Hwnkhe manthai manai thik, 200 kothi rwnai thik, ba chini agreement manai, ba chukti o jeta tabuk tok choli tongo, abo tuda tumuru wngwi mano, kintu wngnai, wngnai, wngnai hinwi samang, oswk jora tini porjonto wngya kho. Leri thangkha, 6 mas laikha, 6 mas jora rwkha, 6 mas laikha. Eka yang chukti wngmani bahaino wngnai, wngnai hinwi sawi tabuk porjonto wngya kho. Aboni bagwino chwng chini choba paithaya. Silai bai romwi tongphuru ni choba se pai phano tabukni jeta democratic movement ba democratic andolon no choba o chwng khai ma thangnai. Tamungwi haya kakai chwng man glak. Karon moni swkang kwbangma dol o ha o no, o dopha, o ha no mana hwnwi choba khaikha. Aphuru choba khaiphuru puila chwng kha si nungmani, Khakchang o nai ye tongnai rao, tre video kta mai sanani ba panda o Rajaha ni Khupo channel bai nang krung ye tong di.